Ҫитес уйӑхра коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлемелли тарифсем ӳсеҫҫӗ. Ӳсӗм калӑпӑшӗ вӑтамран 3,90 процентпа танлашать. Кун пирки правительство ҫуртӗнчи тунтикунсерен иртекен ларура сӑмах пуҫарчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫултан хаксем хӑпарман, пӗлтӗрхи иккӗмӗш ҫур ҫулхи пекех юлнӑ. Халӗ инфляци калӑпӑшӗпе шайлашуллӑн утӑ уйӑхӗнчен ӳстерме йышӑннӑ. Раҫҫей Правительстви йышӑннӑ тӑрӑх, ӑшӑшӑн, ҫутӑшӑн, шывшӑн тата хытӑ каяша илсе тухнӑшӑн тӳлемелли хаксем вӑтамран 3,6 процентран ытла хӑпармалла мар. Электроэнергишӗн тӳлев утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 3,90 процент, ҫут ҫанталӑк газӗшӗн 2,80 процент, Кил таврашӗнчи хытӑ каяшсене илсе кайнӑшӑн 0,70 процент ӳсет. Ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн 3,70 процент ытларах тӳлеме тивӗ. Вӗри тата сивӗ шывшӑн 4,60 процент ытларах. Газпа тата электричествӑпа усӑ курнӑшӑн, хытӑ каяшсене илсе кайса тирпейленӗшӗн хулара тата ялта пурӑнакансем тӗрлӗрен тӳлеҫҫӗ. Хулара пурӑнса газ плитипе усӑ куракансемшӗн электроэнергин пӗр киловатчӗ 12 пус хӑпарса 3 тенкӗ те 48 пуса ҫитӗ. Ялта пурӑнакансем тата хулара пурӑнса электричество плитипе усӑ куракансем, хваттерсене электричествӑпа ӑшӑтакансем 2 тенкӗ те 44 пус тӳлӗҫ. Ӳсӗм – 9 пус. Ҫӗнӗ виҫесем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗреҫҫӗ.